Bring me. Hey. Hey. Ano yan? Okay, alambre. Alambre, okay. Bagay. Bring me. Oh. F, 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 F. Baby, run. Ano na? Ano? Ano yan? Pom. Pom. Ang galing mo. CJ! CJ! Oh. Pindot mo. Bring me. Pindot. Di. Nauna pa CJ sa'yo. Di. What's that? That's fun. Bring me. Oh. P. Oh, okay. Okay lang, galing din sa bahay. Bring me. R. Oh, sa bahay. Abusada. Hoy, sira ulo kayo. Rilo ka pa. Okay. Hoy, bigyan niyo commission to, ah. Oh, bring me. K. May kasama pang ano, ah. Polvo. Oh, ano yan? Keychain. Kanina yan? Oh, dali. Oh, bring me. N. N. Luna. What's that? Nail cutter. Get it. Oh, ilan na? Dalawa. Tatlo. Isa. Hoy, abante dito. Ang dadaya nyo, ha? Isa pilo. M. Ba't may mananalo dyan? M. Nag-hello pa. What's that? Mike. O, paano daw yan? Ayun. Bring me. G. Baby, garapon. Go. Oh, what is that? Garapon. Hanapon. Oh, baby. Bring me. M. M na kanina. Sige, marami namang M, ah. Sige, Masban. Mangkok, tanga. Baby, give me. Oh, what's that? Milko. Okay. Pinagtawa mo niya yung coin ni mga... Money wins. Okay. Oh, kaya kayo magkagulo. Wag yan. You. Bahal na ulit. Parang araw pa to. Di ba yung kapan? Ah, sige. Wala pa. Iniintay ko pa kay Amaw. Mama! Wala pa sa loob. Wala pa. Inintay ko nga kayo.
Pasok mo pa. Baho mo na. Tag man. 1, 2, 3, go. Pindot. Go, go, go. Pindot mo na. W. Oy. Ano ka ma? May relo na, may watch pa. Ano yan? Wallet. Okay. O sige, ayan ay. Ay. Water. Ay. Ay. What's that? Ipit. Okay. Tumira ako sa bahay. Okay. Ipit din si Nye. Bring me. Takbo! Kay! Wala decision siya. Kay! Okay daw. Totoo to. Bawal na yung key, ha? Okay, tatanga-tanga! Kutsara! Call my name and save me from... Ano yan? What's that? Kandila. Okay, good job. Kanina yan? Kanina yan? Kilala? Okay. Oh, bring me. 1, 2, 3, stop! Why? Yani! Bawal na yarn na. Open mo, baby. Galing na. Kamayin mo na. Sa una na. Yan sa tumbler. Sabi ko, ano yan? Yan sa tumbler. Hindi, ito. Kitang-kita ba? Nakakaw na. Ayan, sige. Bayaran tayo kung ano yung maalala nyo, ha? Ikaw, ano? Dalawa na lang isa yung nakalimutan. Pag-replay. Ako, wallet. Wallet. Wallet ang maalala ko. Ikaw. Lalo pa ako, maulyanin ako. Ikaw. Nakalimutan. Hila. Oh. Yellow. Oh. Muna kami si 25 na si Daspan. Oh. Sigurd. Dalawa na. Kung isa lang matandaan ko eh. Hindi mo. Oh, relo. Key. Key. Yes. Ano? Mike. Mike. Si Jin din lang ako. Mike kasi hindi dito. Ano? Money. Ano sa'yo? Sa'yo? Unan. Saka pamantay. Dito tayo kikita. Ano? Ano yung sa'yo? Ay, ano naman eh. Mike, relo. Key. Oh. Tatlo ka pa lang pala eh. Ako, nail cutter. Oh, nail cutter. Ano yung unang dalawang sinabi ko? Alambre. Isa pa. Oh, di ba 4 lang? Hindi, meron pa. Yung garapon, 5. Ikaw? Ako, nail cutter. Ano lang maalala ko? Baby, high five. Ano You got pa ba? 25 to Nail Toto. cutter, wallet. May 25 na sa akin ipit. si CJ. Isa. Less. Bring me! Seb! Go! Go na! Go! Iniwan ko pa yung sukli ko dun ah. Para maunang daya nila mama eh. Ha? Niwan niya nga yung sukli niya eh.